Dvni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 11 tut 29 kèní 32 ciq hø Yona mvshv́l pv̀n rá vsvng luksukrì kø̀m ráì kvt Yesu tǿr poshì nø yadø wàe. Ya mvrìng nø mvgv̀m we tiq mvrìng í nø angmaqí nø shálv́m mvshv́l pv̀n rá wa láòe. Iwe Yona mvshv́l pv̀n rá wa mø̀í nìnø dvgá mvshv́l pv̀n rá kapv̀n gø angmaq svng mvzílv́m íe. Ninawi vsvng rì dvpvt Yona nø mvshv́l pv̀n ya í yv̀ngì døni vsvng angcè pè gø ya mvrìng cèrì dvpvt mvshv́l pv̀n rá í longe. Kàngíò we angni taq tvnuni koqkv́me búng lúngò nø ya mvrìng cèrì svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani wemè nø Solomon zìnnøt kàrí tashì lúnlv́m dvpvt rvgaq vtvng tùng kèní dì yv̀ngàí. Èyv̀ngnøng Solomon mvdv̀m téring we tiq pè yayv́ng v̄le. Kàngíò we angni taq Ninawi vsvng rì rip lùng nø ya mvrìng cèrì svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani angmaq nø Yonaí dvshvngò kàrì svng tà nø nøt língshì yv̀ngì. Èyv̀ngnøng Yona mvdv̀mø téring we tiq pè yayv́ng v̄le. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀m mvnøng.